Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Alors, غادي نشوفوا اليوم واحد la partie concernant la comptabilité analytique اللي هي les encours. Alors, نشوفوا comment on peut traiter les encours في le coût de production ديالنا. La définition اللي عندنا هنا قال لي les encours de production sont des produits non encore terminés à la fin d'une période de calcul du coût de production. هنا بغا يقول لي que les encours اللي كيكونوا في la société هما des produits اللي n'ont pas encore achevé يعني باقي ما سالاش la fabrication ديالهم. Ils sont invendables et inutilisables en l'état. Donc ما نقدروش نبيعهم وما نقدروش نستعملوهم. علاش؟ حيت باقي ما كملوش في la production. Leur utilisation impose leur achèvement يعني الاستعمال ديالهم كيفرض الحتميه ان هادوك لي برودوي او بيان هذيك لا برودكسيون تكمل في لا برودكسيون تكمل في الانتاج ديالها. هنا لو تريتمون ديال لي زونكور. دونك باش نحسب انا لو كو دو برودكسيون دي برودوي فيني كومون جو بروسيد. كناخد لو كو دو برودكسيون دي زونكور انيسيون، دونك كناخد اي حاجه انيسيال كونسيرنون لي زونكور دي برودكسيون، كنزيد عليهم بيان سور لي شارج اللي كيكونوا le coût de production اللي هما les charges directes soit de main d'œuvre ou bien des autres charges et les charges indirectes. Donc, on a des charges كلهم de la période de production. كنقص منهم le coût de production des encours finaux. يعني كنحيد منهم هذوك les encours اللي في la fin d'année كانوا عندي des encours وباقيين ما كملوش des encours de production باقيين ما كملوش في la fabrication ديالهم. Donc, le traitement ديال هاد l'opération هو le traitement des encours consiste à ajouter la valeur de l'encore initial. يعني أنني هذوك les encours initiaux خاصني نزيدهم et à retrancher la valeur de l'encore final. Donc, خاصني نزيد نقص les encours finaux car l'encore initial devrait être achevé durant la période N. يعني أن هاد les encours initial سالات la production ديالهم durant la période N et l'encore final sera achevé au cours de la période N plus 1. يعني عندي أنا واحد لا فواتور كنصايبها هاد العام وصلت لا فان داني وباقي ما كملتش في لا فابريكاسيون ديالها. il s'agit de l'encours pardon. il s'agit واحد l'encours يعني أنا ما غادي نسالي حتى العام الجاي. cela veut dire que أنا لي زونكور اللي عندي اللي ديال هاد العام غادي يكملوا في لا فابريكاسيون ديالهم العام الجاي. غادي نشوفوا ان اكزامبل pour bien comprendre هاد لي زونكور. عندي une entreprise fabrique un produit P à partir d'une matière première M. كنصايب واحد لو برودوي اللي هو P من واحد لا ماتيير اللي هي M. Les données pour le mois de mars 2010 sont les suivantes. Stock des encours initiaux le 1-3-2010 يعني initial. عندي consommation, main d'œuvre, charge indirecte, production de P يعني شحال غادي نبرودوي من هاد لو برودوي 5000 unités et stock des encours au 31-3-2010 يعني le stock final. Calculer le coût de production de produits P. أول حاجة اللي خصني نبدا بها هما les encours initiaux. هنا واش عندي واحد l'encours initial bien sûr عندي اللي هو 100 unités à 50 dirhams l'unité. يعني خصني نبدا أول اوبيراسيون حطيت لي زونكور ديالي 150 unité تعطيني 5000 درهم في لو مونطون. غنزيد عليهم بيان سور لي شارج اللي عندي سوا شارج ديريكت سوا شارج انديريكت كونسوماسيون مان دوفر شارج انديريكت. دونك غنزيد هادشي كامل. فوالا عندي كو داشا عندي مان دوفر وعندي سيكسيون دي شارج انديريكت اللي هي سيكسيون دو برودكسيون 10400. Après, on va voir que عندنا واحد les encours final اللي هما au 31-3 اللي هما 20 unités à 30 dirhams l'unité. Bien sûr, je vais les retrancher من هاد les éléments. 20 30 unités تعطيني 600 dirhams. غناخد انا نورمالمون شحال بغيت ندير من برودكسيون، باغي ندير 5000 unité كاينه في لي انفورماسيون بيان سور. ابري غناخد بلس 5000 درهم نزيد عليها 7200 نزيد عليها 8000 نزيد عليها 10400 نقص منها 600 تعطيني 30000 درهم ديفيزي بار 5000 unité تعطيني 6 dirhams l'unité. Voilà. Deuxième exercice. Pour le mois de mai 2010, une entreprise a fabriqué 20 000 unités, dont 5 000 unités non achevées, pour un coût de 540 ألف درهم. هنا لا سوسيتي دارت واحد لا فابريكاسيون ديال 20000 unité، ولكن وسط هاد 20000 unité كاينه واحد 5000 unité اللي باقا ما سالاش لا فابريكاسيون ديالها، يعني باقا en cours de fabrication.
هنا comment on peut s'appeler ça هما des encours les non encore fabriqués ou bien non encore achevés. Le coût des 5000 unités non achevées à fin mai s'élève à 30 000 dirhams. Donc le coût total des unités non fabriquées ou bien en cours de fabrication, c'est 5000 dirhams. Pour le mois de juin 2010, il a achevé la fabrication de 5000 dirhams ou bien 5000 unités et il a entamé la fabrication de 20 000 unités nouvelles. Le coût de production des 25 000 unités s'élève à 450 dirhams au titre du mois de juin. À la fin de juin 2010, 2000 unités dont le coût s'élève à 20 000 dirhams restent inachevées. Donc, on a calculé le coût de production du mois de juin. هنا أول حاجة قال لي يحسب le coût de production ديال le mois de juin. نبداو من الآخر. هنا قال لي في la fin ديال juin عندي واحد 2000 unités dont le coût s'élève à 20 000 dirhams reste inachevé. ملي كيقول لي reste inachevé يعني il s'agit des encours ولكن واش des encours في début de période ou bien fin de période هنا قال لي fin de juin donc encours final donc هنا il s'agit واحد l'encours final خاصني نقصو من le coût de production voilà غنحط encours finaux 2000 unités 2000 في quantité prix unitaire et prix en dirham 20 000 dirhams قال لي هنا le coût de production des unités s'élève à 450 ألف درهم 25 000 unités donc le coût de production هو 25 000 dirhams pardon 25 000 unités 18 درهم l'unité 450 ألف درهم غنمشيو نشوفو دابا هنا قال لي pour le mois de juin il a achevé la fabrication de 5000 unités et il a entamé la fabrication de 20 000 unités 20 000 nouvelles unités هنا نورمالمون هاد 5000 unités اللي كانت في ماي في لا فان دو ماي دي زونكور اللي هما فينو نو انكور فابريكي يعني باقي ما نو انكور اشوفي يعني باقي ما كملناش لا فابريكاسيون ديالهم في لو موا دو جوان جي بو achever la production ديالهم دونك هنايا 5000 unités ولات عندي comme des encours initiales cela veut dire que je dois les ajouter عندي هنا في le tableau donc 5000 unités 6 dirhams par unité غتعطيني 30 000 dirhams donc je dois ajouter 30 000 dirhams اللي كانت في le mois de mai des encours finaux ou في le mois de juin ولات عندي comme des encours initiales علاش حيت كملت la fabrication ديالهم انا نورمالمون باغي ندير لا فابريكاسيون ديال شحال ديال 25000 unité ولكن جو دوا retrancher واحد 2000 unité علاش حيت non encore fabriqué non encore fabriqué donc هاد 25000 unité غنحيد منها هاد 2000 unité باش يعطيني 23000 unité هنا جمع توتال 30000 درهم بلس 450,000 درهم نحيد من 20,000 درهم غتعطيني 460,000 درهم ديفيزي باغ 23,000 درهم غتعطيني 20 درهم لونيتي